He kaupapa hei whakatairanga i te oranga o te manawa. I te peke taura te katoa o ngā tamariki o te kura tuatahi o Te Kura Kaupapa Māori o Hoaini Waititi i te rā nei, hei kohi pūtea mō te kaupapa, otirā hei whakakaurera ake hoki i ngā uauatanga kua pā ki te hunga pērā i a Ivana Wātene e waru ngā tau, i hōhiperatia tonutia ai nā te rite tonu o te rarunga o tōna manawa. Nā te tūāpapa manawaora o te motu te kaupapa o te rā nei i tautoko ake, anei rā a Manawa Wright. Kua tiki ake te katoa o ngā tamariki o Te Kura Kaupapa Māori Hoani Waititi i ngā taura piu mō te ora o te manawa te take. Tokorua ngā tamariki o tēnei kura tonu, o te kura tuatahi, he mea poipoi e Starship i ngā tau ki muri, tētahi o rāua e 2 tau rawa te roa e noho ana i tērā hōhipere e manaakitia ana. Ko Ivana Wātene tērā tamaiti. Ko tōna momo te take e tautoko ana ngā reanga kura tuatahi katoa o Hoani Waititi i te kaupapa Manawa Ora. I awhi ngā tangata Heart Foundation i ahau kia ora toku manawa. Ko ngā huruhuru, tētahi wāhanga o ngā huruhuru manaaki i ahu mai i ngā rā pēnei. Ka mea au, āe, me tautoko rā i te kaupapa ka tika. He uaua te pekepeke? Kao. Korero mai mo te hā tō pekepeke paepae rawa. Ko te peke whakawhiti. Tuia te autaia hoki o Wātene ki taua momo peke. He neke atu i te 250 ngā kura i kuhu ki te tautoko i te kaupapa manawa ora nei i tēnei tau. Pū i mauria atu ki te hēkeretari i te ata nei, e tata ana ki te 1000 tāra. Kāore nō te katoa kia, kia tae mai, nō reira te āhua nei ka wāhi koa atu i te 1000 tāra. Nō te tau 1985, tae rawa mai ki ngā tamariki o tēnei kura i te rā nei, Neke atu i te 2.4 miriona ngā tamariki kua tautoko i te kaupapa. Manawa Wright, Te Karere.